Bara frábært. Það fór svo svona byrjun er náttúrulega ómetanlegt. Ég held að voru bara Íslendingar sem heldu við gætum gert eitthvað í þessu leik þannig að bara maður bara stoltur að ná svona úrslitum. Þú lítur að vera extra stoltur að vera fyrsti markaskorur Íslands á stórmóti. Já, já, auðvitað. Maður náttúrulega gríðarlega stoltur að því en alltaf bara maður eiginlega bara meira stoltur af hvernig við spilum við höldum áfram eins og við gerðum í undankeppninni á móti sterkum liðum og það var bara sem þurfti til að fá stigum á þessu liði. Var ekki gaman einmitt að spila svona leiki sem við gerðum í undankeppninni svolítið svona bara komið til baka sama liðið var að spila og saman lendi undir svo svipað til Tjekklands og komið eftir svo smá mótlans við þéttir og náði í svo mótlans. Jú, náttúrulega við erum búin að hafa svolítið marga æfingarleiki sem hafa ekki verið nógu góðir en náttúrulega að vera komnir á svona stór mót og það náttúrulega allt annað en að spila æfingar leiki og þá skrítið að segja en þá verður það annað mentalitet náttúrulega og við spilum náttúrulega frábúlega í dag þó að þeir pressa okkur svolítið lengi og svolítið hart þá vorum við alveg frábærir í vörn. Ég veit þú pærið ekki kannski í núna en það verður aldrei tekið aður að þú ert fyrst í markaskori Íslands á stórmóti. Ég meina svona þú leifir aðeins á pæli, er þetta ekki eitthvað sem að þú veist þú munum alla hefi? Jú, þetta ég alveg gríðlega stoltur að skora þetta mark og maður náttúrulega eftir að minnast við þetta alla hefi. Fyrsta gulvöldbæði líka, bara að stimpla þeim við látum? Jú, mér fannst að þeir ættu að fá fleiri gul en við en þetta var bara frábært.